Ita amanami inanami suwak songonima nang iyanakon nami naposabulu tapahohma tapukama perminggota marede mahita siap buku ede nomor 112 ayat 2 dohot tulu. Marah hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak na gabe perdengganan taringot tu dosatta. Hamu aliak kadongan mulu songoni dihaholongi debata hita ikut do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya. Maratang yang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suhatu dosan. Amanami na di Banua Gijang. Moliate ma rohanami tuho. Ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gonggoman di sibolis. Hupangido hami tuho. Saya ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami
juppa masa hasusan dohot hagogotan. Sesama dosa nami dohot pangalasion nami di hatam nabadiai. Sai perbadiai marohanami marhite-hite terdim. Jala pamasuk hami tuhangoluan sugut. Asa pujion nami ho disi rodi saleleng nilelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul. Maradita. Tangihon hamuma pati ni debata imana tersurat di Matius 5 ayat 16. Songonon ma didok disi. Naing songon ima mersinondang palitomuna dijoloni halak. Asa diida akka pambahenan muna na denggani. Asa dipuji nasida amamuna na di banua gijangi. Ido sahat nah atong rap mangidogugo mahita tutu hatta dibata laho mangulahon na hobbar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tu patik ni amin paredehita. Potima dosata tuadopan ni debata tepoduk bemarohata mertangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham dihami akkana mangarsakon dosa nami. Saya sahapi mahami tu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapur siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion.
asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jala na badia marah hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Songonoddo hata ni Jehova. Unang homabiar. Ayahudo siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu. Ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maradita. Tabigema hatani debata turpu epistel di hari Mingguan, di mana tersurat di Psalmen 42 ayat sada sahat tu ayat 12. Tajahama marasikat soring. Psalmen 42 ayat sada 1 ayat 12. Pak kalunguton ni zolma di bagas ni debata. Edde si podaun sian akka anak ni sikora. Songon panguluhon ya anak ni ya ka songonindo panguluhon on ditondi doho ale debata. Mauas dotor dikku di debata na mangului. Adiga petol has ahu asa huida boh ni debata. Sai luiluku do panganonoku arian dohot borngit. Ai manipat ari do di padok tuau. Di dia do debatan. Molo sapala marninghot ahu disi. Jadi usema huhilala rohakku di bagasan. Nauduri ahu najolo rap dohot akka natorop manopot bagas ni debata. Huhut marsuara ulup-ulup dohot puji-pujian. Rap dohot akka nalaho marari raya. Buasa saya tukiho ale tondiku. Jala buasa saya rusako di bagasanau. Haposi madebata. Ai saya napujokku dope ibana. Hatuau ni bangdiku do jala debataku. Tukido rohakku di bagasan. Di baheni marningot doahu diho sian luat. Martopihon Jordan. Dohot sian Hermon, sian dolok misar. Saya masih hara ando aka sapuran di bahen suara ni hasakmu. Sude aka ombakmu dohot galumbangmu makuku piau. Alai di parabaga-baga Jehovah do asini rohana arian. Borngipe sai mamuji jala mertangiang doahu di debata ni hangulu aku. Jadi ni kudo mandok debata patono buatoni. Pasaikon saya martunjungu au madalan di bahen pas marsahe ni musuh. Nunga magopuhian holi-holiku lam disahi akka musuku doau ai di perdati nasida do ganup ari madok tuahu di dia do debatam. Buasa saya tukiho ale tondiku jala buasa saya rusako di bagasanau. Haposi madebata ai saya napujioku dope ibana hatuau ni bohiku jala debataku. Ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatan debata jala naupeopsa.
Merdeka. Taha tidakkon ma haporsiautai songon na hina tidakkon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di deba ta Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni deba ta Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si atod di porbadia andorakso habubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea ditodi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau pan halak Kristen akan abadia do diasan ni dosa do dihatain medok mulak mangolu do sogot daging ni halak do dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapi kema kur gloria.
Tapi kema tikting namasa di huriata di wasan saminggo. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas madihita salut na amang inang. Tatangihon ma tikting ni mingguta sadarion Minggu Perjolodung Trinitatis 22 Juni 2025. Kosong sada. Goar ni mingguta sadarion ima dung Perjolo dung Trinitatis. Hasi tolu sadaw ni debata. Topik ni mingguta ima di taluhon Yesus todi najahat. 02 pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di Uriata di bagasan samingguon ima. Sada. Hari Kamis 26 Juni 2025 di wilayah Sada. Nama jabui ima keluarga Sada keluarga Dr. Marlinggom Silitonga M. Epit. Inang Susi Boru Simajuntak. 2. Keluarga Nyonya Sinaga Manihuruk. 3. Keluarga Nyonya Sihite Nani Rosa Boru Rajagugu. Pukul 10 WIB di RSG. 2. Sabtu 20 Juni 2025. Nama jabui ima keluarga. Keluarga Riki Panjaitan Vera Boru Siagian. 2. Nyonya Dr. Haritonga Situarita Lumongga Boru Panjaitan wilayah Sada. Pukul 10 WIB. Inganan, Jalan Poltangan Swadaya Sada, Gang Gardu RT 4 RW 010 Sada nomor 30 Pejaten Timur. Tolu. Hari Sabtu 20 Juni 2025 di wilayah 12. Nama jabui ima keluarga. Situa Konrad Sianipar Inang Olobina Boru Tauruk. 2. Keluarga Jimmy Sianipar Inang Andriati Boru Pardede. Pukul 10.05 WIB. Inganan Cilandak KKO Gang Hikmah nomor 34 RT 03 RE 08 Jakarta Selatan. 03. Pertanyaan punguan perhalado dohot keluarga Manang PPDK. Pertanyaan punguan perhalado dohot keluarga Naing di Patupa di hari Rabu 25 Juni 2025 pukul 10.03 WIB sampai dengan selesai. Inganan RSG. Keluarga Nagabe tuan rumah Manang nama jabui ima Sada. Keluarga CST Sultan Mardohar Nainggolan Inang Margareta Boru Sitopul. 2. Keluarga CST Sahat Parulian Turnip SE Inang Johanna Elizabeth Boru Tambunan. 3. Keluarga CST Alfon Jones Lumban Batu Inang Noventiana Boru Manihuruk SE. 4. Keluarga calon Sintua Antonius Siahaan Inang Evalina Boru Manalu. Pinangido tusude perhalado dohot keluarga asaroma dohoti pertanyaan. 04. Pangebation Huria Manang kunjungan gerejawi. Di hari Minggu sadarion, Minggu 22 Juni 2025, borhat do naposo bulung ni Huriata, laho mengebati Huria HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Di nalaho rapak mersaur memuji Tuhata, jala di nalaho mangedehon kor puji-pujian di permingguan, pukul 30 WIB. Nani uluhon ni Inang Padita Herlina Siregar STH, Inang Sintua Osna Boru Silitonga SPD,
dan Amang Insinyur Guntur Sinaga MM. 05. Kegiatan pelajar SIDI tahun ajaran 2024-2025. Di hari Senin 1 hari Rabu, tanggal 27 25 Juni 2025, di Patu Pado kegiatan pelajar SIDI, IMA, pastoral, konseling dohot retret na maringana di Puncak, Bogor. 06. Pasahaton ulos turuas na marumur 70 tahun. Di hari Minggu na naingro, IMA Minggu 20 Juni 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB. Di Patupa Huriat tado pasahaton ulos. Tuaka ruas ni Huria na marumur 70 tahun. Siat tanggal 26 Mei saat 20 Juni 2025. Asa mendaftar ma tu situa wilayah. 07. Pertemuan Ketua Dewan Koinonia Huria. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon pertemuan Ketua Dewan Koinonia Huria CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa 24 Juni 2025 pukul 10 WIB sahatu nasidung. Maringanan di HKBP Menteng, IMA dinalaho sinkronisasi dohot evaluasi program kerja bidang koinonia distrik. 08. Pelantikan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Di hari Minggu na naingro, Minggu 20 Juni 2025, di Patu Pahuriat Tado, IMA pelantikan Pesta Gotilon tahun 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB. 0 Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Kegiatan liburan anak kota sekolah minggu kelas besar anak sekolah minggu kelas 5 1 onom SD di Patupa di hari Jumat Sabtu tanggal 27 Juni 2025 maringanan di Hotel Taman Piknik Ciloto. Seksi Perempuan. PHD Gabungan Seksi Perempuan di Patupa dari Rabu 25 Juni 2025 masuk pukul 10.05 WIB sahat tunasidung. Maringanan di ruang serbaguna. Nagabe tuan rumah IMA. Ruas Perempuan. Sian wilayah 5, wilayah onom, dohot wilayah pitu. Dung sidung PHD gabungani diuduti mamuse latihan kor. Lau persiapan kor gabungan Perempuan. Di hari Minggu 10 Juli 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB. Pinangido turuas Perempuan asaroma dohoti. Wartaon ma nagabe songon undangan. Seksi Ama. Seksi Ama HKBP Pasar Minggu naing patupahon IMA kegiatan perlombaan cerdas cermat Alkitab dohot pertandingan tenis meja antar wilayah. Nani dohotani sude ruas ama sian wilayah sada 1 wilayah 10 pitu IMA nanaing di Patupa. Sada tenis meja hari Jumat 27 Juni 2025. Inganan ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. PIC Victor Sinaga, nomor telepon tertulis. 2. Cerdas cermat Alkitab dohot berpacu dalam buku Ende. Hari Sabtu 5 Juli 2025. Inganan ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. PIC Aris Huta Barat, nomor tertulis. Calon situasa turnip, nomor telepon tertulis. Pinangido tu sudah ruas ama ganup wilayah asa mendaftar ma tu situa wilayah na manang na langsung tu PIC perlombaan. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan.
Nunga dibuka Yayasan TK Terang Kasih, Ima pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup. Pinangi dohon matuhita na Marianak kon usia 3 tahun mendaftar playgroup, usia 4 5 tahun TKA, usia 5-6 TKB. Dewan Marturia, seksi sending. Pertanyaan bulanan seksi sending. Seksi sending, naik patu pahon pertanyaan seksi sending di hari Sabtu 20 Juni 2025 pukul 10 siang WIB. Tuaka pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot tuaka ruas natarjou di Pakobasion Seding. Pertanyaan dipatupa di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Tik tingon ma nagabe undangan. 10 dadanak na sorang. Di basa-basa hutuhat tado sadadak danak bawa. Na di hari Sabtu 24 Mei 2025 di keluarga Leonardo Rio Wibowo Simajutak ST, Inang Fitri Rudi Borunainggolan MBA. Alamat Jalan Gunung Raya nomor 20 Walu Pejaten Timur, Jakarta Selatan. Wilayah Sada. Hipas dodak danahi songoninang natorasna. 10 sada. Ruas namoding. Na di hari Jumat 20 Juni 2025. Nunga jumolo moding inata. Masna boru hasibuan, umur 70 tahun. Na hinabaluhon ni amata, Doktorandus Pahotan Ambarita AK MSC Nahinan. Alamat, Perumahan Tanjung Mas Raya, Blok B9, nomor 14 Tanjung Barat, Jakarta Selatan, wilayah Sada. Tatanya konma, asa tibu tarapul, keluarga namar si taunoni. 12. Ruas ni huriata namar ulang tahun. Saluhut ruas nang perhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun matuhamuna saluhut ruas namar ulang tahun. Hatu tubu dohot namar ulang tahun Parsari Peon. Mamuka siat tanggal 22 Sahatu tanggal 20 Walu Juni 2025. Guar-guar nama ulang tahun Boy Mataida di buku Warta Jemaat. Hatani di bata nagabe ujahan nilas ni rohatai di enet dosian. Pesalmen 10 ayat 10 sada. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hangoluan sun malas ni roha di adopan ni bohim. Akaha sudungan ni roha masa di siamunmu saleleng-lelengna. 10 ruas namar sahit. Tuaka ruas namar sahit. Na dirawat di rumah sakit, na dirawat di Jabu. Rawat jalan dohot akan namar sahit menahun. Dohonon nami ma. Sai di pasu-pasu tuhat taima sude pangubation na jinalomuna tibu malum parsahitoni. Tatanyakon manasida asa tibu malum sian persahiton. Daftar guar-guar na di bagasan persahiton. Boy Mataida jalatajaha di buku Warta Jemaat. Tikting naso jinaahon dohot perhepengo ni ruyata. Boy Matajaha di buku Warta Jemaat. Naung di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Horas. Ni pasama partikian tu kor ina Kamis. Marende mahita siap buku ede 450 tolu sada. Uhud papungu pilihan kantong sadaat sadabi. Sada gua muli
dehot aisan. Sadagona umuli siana sagoari goan itu hata Yesus idona umuli goan itu haki olarido edeki goan Lanjut ayat 2. Susi dopa malum rohaki tuna malum dorohaku nunga sonang todiki warni dosin jataku dopak akamusui goari tuhaki olanido edeki goari Yesus ki doba malum rohaki. Dameni debata na sumurong sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na, mau lihat madi Tuhata. Damang dainang nahinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Sahak madihita ima tumangihon hata ni debata na dienet sian Lukas 8 ayat 20 onom sahat tu ayat 30 sia. Hujahami ma tabayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Songonom ma didok. Marlayar nasida tuluat gadara. Todokon niluat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sa masada halak isi ni hutai partod di nahodar. Nunga nania lelengna dang olobe marabit. Jala dang olo mian di jabu. Di aka parbada ado ibana. Alai disi di ida Yesus menggangguhi ibana menukap di jolona. Jalagoguma suarana mandok marhua ho tuau Yesus anak ni debata nasun timbuli. Huelekeleko unang au arsahi. Ari doko Yesus do todi nahodari ruar sian jolmai. Nunga jojo di soroi ibana. Gabe diratei jala dibeakon halak ibana. Laho mangaramoti. Alai dirapuhi todi ido aka ihoti. Jala dida-ida ibana tu halongonan. Di suku Yesus maibana, ai sedogoarmu, gabe di dogma, loksa dogoarhu. Ai torob dotot di najahat, sorang tu ibana. Laos di elek-elek nasida ibana, unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alai adong madisi, di robeani, babi sapunguan na balga na manjapali. Gabi dipangido asa di luas nasida mamongoti akai jala di oloima. Gabi ruar matodi na jati sian jolmai. Dibongoti maaka babi. Jadi marbubaram mana sapungua babi isian rura tu tau. Laos mate mogap. Alai dung di ida aka parmani namasai maporus manasida
Dibaritahu mai di huta doho di akaladang. Gabe ruar mana sidang marnida naung mahasai. Didapoto ma Yesus. Jadi jupangan nasida mahalak najati marabit jala marroha. Hudul di labung pak ni Yesus. Jadi hatahutam manasida. Alai akan amarnida saido pabotoho tunasida pangalaho ni habamalum ina sinorangan di akatodi nahodari. Jadi dielek-elek salut pangisi nuluat humaliang gadara maibana asa sumurut sian nasida. Ai biahaton situtudo nasida. Laos bongot tuparau maibana lau mulak. Dielek-elek halak natinadikon nitodi na jati do ibana naing donganan na ibana nian. Alai di palau do ibana ninama. Muli maho tujabum pajojor ma saluhut nabinahen ni debata tuho. Jadi laho do ibana dibaritahu mai di sandok hutai nasa nabinahin ni Yesus tu ibana ima hatana. Hurian itu hata ra isesia kita nasohea marsahit. Adong do sahit ta buha pakilala ata molota ae sahit. Adong dua sikap. Molo di ai sahiti danggira malum marsak ma madele ma marungut-ungut busi saon tahuton nama asa Tuhan nasongo dia do Tuhan neng mate doa Tuhan dia lapo doa Tuhan oh Tuhan di dia ho Tuhan holsoan alai molo gira malum sonang doroha las doroha Maria iya toddi balum sian akasahit jala dong do rumang ni akasahiton adong do sahit pamatang itu kan manang na batu ki manang na leveri manang na ahamay secara fisik alai adong do na masa sahit ima sahit di partodion amang inang sakit jiwa juga ada kejiwaan ima na diguari aka naritik itu kan alamago todina dan disibe todina jiwanya tidak di situ lagi sakit jalaana masa marhite-hite turpuk tadi tikyon nanaing paingot to kita doon buhado hapor sota songo dia do dalan mangalului hangoluan jalatu ise do hita mangalualu molo masa akan masa na mampahin holsoak kita on di sadalua di huta gadara guarna huta si pelebe gudo ona manginang nago begu on adong sahalak na digohi tod di nahodar ninna jadi songo dia maciri-cirina di bae madison di ayat 27 partod di nahodari nunga nia lelengna dang olobe marabit molo zaman nuaing isi naso marabit satabi dihita salang-salang ninna mardala di dalan kita sebut sebagai orang yang tidak waras itu kan jala dok musa songono jala dang olo mian dijabu jadi damang dainang molo solomo rohamuna mian dijabu berarti adong do
songgop to dinahudar. Ayo kan? Nalomo rohana di luar jabu. On ciri-ciri na doon. Jalari do di aka parbada ado ibana. Jadi molo ziarah hita masihol hita tuna parjolo nahinahulungan ni roha boydo ziarah atong. Alai molo sanga tading tinggal hita di parbadaan. Berarti didok marhite-hite terupukon. Na adong do songgop todi nahudar. Jadi hati-hati amang inang. Eta adong nalomo rohana sia kita. Na tading di parbadaan. Berarti adong sahikna. Ima tanda-tandana, ima ciri-cirina. Sahalak isi dihutai na digohi todi nahudar. Jala alani ima diboto Yesus maon. Nasian Galilea maibana marparau. Tuga daraon. Jala di atusi do huta si pelebegu doi naso tumadda de bata. Naso adong haporsyana. Jala tusima Yesus iro manopot sahalak dihutai ima partodi nahodari. Laos marhite-hite di sima adong ma interaksi komunikasi antara sahala partodi nahodari doho Yesus nanaing pamaluponi. Jala takas do todi nahodari ditada Yesus didok anak ni debata marua ho tuau ninna. Yesus nasuntib buli hueleke-leko ninna pereng ma partodi nahudar manukap di jolo ni Yesus jala ditadda do Yesus nasutibul gabe di elek-elek Yesusi didok unang au arsahi jangan siksa aku Tuhan. Itu nomor 8 tadi sih. Pereng mak. Kuasa jahat tanda kutip iblis atau setan pun tunduk di hadapan Yesus dan mengenal siapa itu Yesus. Dan uniknya ini tanda kutip iblis atau setan ini mengelek membujuk Yesus. Dan luar biasanya kuasa Yesus. Bahkan iblis sekalipun, setan sekalipun, todi nahudar sekalipun meminta kepadanya dioloi do. Makanya ceritaon mulut apa itu ninda kan unang arsayau jangan siksa au katanya. Jadi dok ko Yesus do isi do guarmu nina do kan syukur do halus na loksa nina banyak artinya legion beribu-ribu menyatakan banyak. Jadi nadi sahalak jolma nadi songkopit to dinahudari dang di boto guar na isi. Na mga lusi to dinahudari do didokon banyak kami mau mengatakan lo kami ini banyak lo Yesus kau nggak takut saya langsung mah loksa alay-alay ni elek-elek nakin Tuhan Yesusi gabe sumburung marohan itu Yesus unang bay mahami di banua toro ninda kan di api noroko alay bay mahami ninda kan tu setabi di hita pinahan 2000 pinahan ninda bay matusi gabe matemoga mak. Bagaimana kita memahami tentang firman ini? Ketika firman ini mau berbicara kepada kita, suatu masalah, suatu sakit penyakit, alai adong pemulihan, adong hamaluman. Jadi happy ending do ceritaon. Sakit penyakit yang sudah lama diderita, pada akhirnya dia mendapat kesembuhan.
Jala ahana masa di son, dung malum di pauli sahalak partod di nahudari, gokma pangisi ni hutai digadarai palauhon Yesus mabiar. Nunga 2000 mate pinahanna. Rugi manok kami molusay dison Jesuson patupahon aka halunga nga bolon. Tahuta ma sa luhu na dihuta gadaray. Idok ko ma asalao Tuhan Yesus sien hutai. Lao do Yesus alay Roma partod dinahudari. Manopat Yesus neng mangihut do Yesus. Alay do ko Yesus ahadaw. Muli maho tu jabum. Ido pareta ni Yesus. Biasanya mulu Yesus patupahon halunga nga bolon mujizat yang besar ketika Yesus melakukan, dia akan berkata, jangan kasih tahu kepada orang, unang baritahon tulugat, tu halak, tu jolma. Alai mulu cari tahun, didokodo muli maho tu jabum. Pajojor masa luhut nabi nahi ni debata tuho, jadi lahum do ibana dibaritahom ma di sandok hutai nasa nabinahen ni Yesus tu ibana. Ima barita nauli nasaha dihita noingon. Sonari ahamananaing dihataho tu hita amang ina. Asaboy tabo mulak baritahon. Sonari mula dong suku-suku tu hita. Buasa adong jol makirasukan kesetanan ido kan ido di dia porsian nak jala anak muda upe lomo dorohana tu bioskop manonton ido kan film-film na aduh horor setan-setan biar hodongan na dotong asa dang berani modung lomodo roha membeki carita taringo tu kesetanan kerasukanon. Sipata boy do iga bedalat tapa biar koncolma. Alai sipata boy do molotarida jalata ida lantogu haporsata. Tutuha Yesus alaniaha ala adong do hamalu manesia tua Yesus. Aha nasobo di patu Yesus. Di nuaingon, namasa nuaingon. Jala aha nanang di paboto tuhita taringo tuturupukon na parjolo. Takas ditopot Yesus doho au kita sa luhu na amangina. Olo do Yesus manopot tita di akas sahitai. Mulo tahutak kita. Mulo sipata mago haporsota, kita tidak memiliki pengharapan, kita mati keimanan kita di tempat terpencil sekalipun. Olodo debata Yesus Kristus manopot tita molo menurut hataun. Bagaimana di tempat yang tersembunyi sekalipun, ketika kita tawar hati, ketika kita tidak memiliki pengharapan, olodo ditopot Tuhan Yesus do hita. Alay noengon songod dia do reaksita. Olo do hita ditopot Tuhan Yesus. Ido nagabi suku-suku di hita. Alaniaha noengon gok na merasuki hita. Baik alani parnidaatta. Apa yang kita tonton, apa yang kita lihat bisa membuat hati kita rusak. Jiwa kita rusak. Hagaoron. Karena sesuatu hal yang kita lihat dan kita rasakan, yang tak kunjung kita raih, kita dapatkan, bisa merusak hubungan kita di tengah-tengah keluarga kita. Bisa merusak hubungan kita dengan teman kita, dengan anak kita, dengan rekan kerja kita. Molotung tubuh nakin tod dinahodari
di bagasan rohatta. Dang may labihita patubuhon perbedaan. Karena kita sudah kesetanan. Dang may labihita mangulahon akahajahatoni. Apa contohnya? Banyak sekarang contoh-contoh yang mengakibatkan kita kesetanan. Digowito dinahodar. Judi bisa ya, Amang Inang? Slot itu apa itu? Berhutang secara online, ya, kesetanan dia. Atau lain sebagainya, bisnis yang sebenarnya kemampuannya nggak ada ke situ. Tapi dia kerjakan dan lakukan itu dengan mengorbankan orang lain. Dengan dong beha porsionna. Ngelilu be. Hagio nama. Keinginannya, emosinya, amarahnya. Naing mamora. Alai dang karejo. Diulahon macam cara-cara yang tidak baik untuk memuaskan keinginannya, kesetanan. Dang ditadabe inatana, dang ditadabe amatana, dang ditadabe anakna itu kan, dang ditadabe donganna, dang ditadabe Tuhan debata. Alam ngadiku hi hawa nafsu hagiot ni daging. Nasala. Olo dope Tuhan Yesus manopot tita. Ditopot Tuhan Yesus dope hita. Om masada paingot to hita. Manang aha penamasa. Mula di bagasan sahit kita, di bagasan parukilo kita, di bagasan sitaonok kita. Gariada todi nahodaron ditadda do Yesus. Mangelek tu Yesus. Manopok Yesus. Manukap di jolo ni Yesus. Kita mau memperbaharui hidup kita? Kita mau direparasi, mau enggak kita? Dibetulkan hidup kita. Asa didok songon bari tahun, asa marabit jalamar roha. Orang yang sudah pulih, dia akan menjadi orang yang waras. Dia tahu mana yang baik dan mana yang tidak baik. Dia tidak akan hilang akal, hilang pikiran, berbuat yang tidak baik. Tapi dikatakan gabe marroha, memiliki hati Amang Inang. Ini orang yang sudah dipulihkan, yang rusak dia secara mental, rusak secara kejiwaan, rusak karena pergumulan hidup, karena difitnah, karena dikata-katai, karena disakiti, karena dikhianati, karena ditinggalkan, terpuruk dalam perekonomian, gak dihargai, gak dihormati, dan dihaholongi. Maukah kita sekarang ini dipulihkan dari berbagai macam penderitaan kita itu? Topot Yesus mi, lului Yesus mi, manukap ma tujolo ni pat ni Yesus. Ini pemulihan yang total dari Tuhan atas segala penderitaan kita. Imana parjolo, olo do Yesus imanopot tita, alai hita ma, olo do hita, rotu Yesus dibuka. Tuhan Yesus sodalan asa olo hita tu parpunguan tu gereja. Alai si pata boido ngali-ngali parto diota dan roh hita manopok Yesus. Dibuka dodalan asa olo hita manopok tu partangyangan, jalaman jalo partangyangan. Ala si pata boido hita dan mangului. Kembali kepada kita. Bagaimana kita sebagai umat Tuhan mau dipulihkan. Napa dua hon, didoko dison, omma parenta doho tugas tanggung jawab ta. Muli maho tu jabum.
Damang na inang nahindahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Ternyata pemulihan itu dimulai dari keluarga. Itu. Jadi unang tadi kon bagasmu. Ternyata kegembiraan itu, sukacita itu, kesembuhan itu kita dapat pertama kali di tengah-tengah keluarga kita. Makanya dekot Yesus muli maho tujabum baritahoma dengga basa di Tuhan. Beritahukanlah rahmat Tuhan, beritahukanlah kebaikan Tuhan di tengah-tengah rumah tanggamu. Kabarkanlah kabar tentang pembebasan, kebaikan Tuhan, kemurahan Tuhan bagi anak-anakmu. Mulailah di dalam keluarga kita. Asa unang tua tong perbedaani. Sogo ni rohai, naso marsipakulingani, itu kan. Mulu marbada dipasip dipahohom ujung naaha. Ditadi kodetong, itu kan. Alaniaha dang mardomu be, dang marsada be, ngagabedao. Di keluarga pun gak bisa berdamai. Bagaimana di tengah-tengah komunitas mabay gaur doon. Mabay sursar doon. Mabay lilu doon. Makanya bagaimana keluarga, kepala di tengah-tengah rumah tangga imana perjolo, menyeimbangkan antara amang kesibukanmu dohot mangaradoti isini bagasmu. Makanya dok Tuhan Yesus muli maho tujabu. Kembali kau ke rumahmu. Lihat pekerjaanmu yang selama ini kau nunuti, yang kau kerjakan, asalam meningkat perekonomianmu, asalam bertambah-tambah, akka hasangapomu, sudi artam dot ahamai na mambain las roham nina muli ho tujabum pareso rumah tanggam, pareso keluarga. Jangan karena kesetanan kita hagio-hagio ni todit tahun rohat tahun na mangalui arta ni portibion dang tajamot tobe manangyakon keluarga ta, dang tajamot tobe manangyakon anak ta, dang ta ajari anak tahun. Hape molo sala dalan na lakana isi na manaoni. Keluarga, orang tua yang pertama merasakan sakitnya kalau anak kita salah langkah, kalau anak kita nggak baik parangenya. Orang tua yang lebih dahulu menangis, merintih kesakitan, alani parangeni ia nakonna nasodinggan. Maka hidup di son, mari bekerja yang bekerja, ale ingot mulat tujabu. Jangan karena kesibukan kita lupa untuk membina rumah tangga kita. Song-song itu akaya nakon ni datong. Ingot poda ni natorasmu. Ingot hata ni natorasmu, hata ni natutuam na makahulungiho. Pistar peho, malo peho, itu kan. Isedo na mabayin ho malo. Isedo na mabayin ho pistar. Kembali ke rumah. Alaniaha, adong dong sahala. Iya nakon nga mamora ibana lupa tunatorasna. Itu. Dan dianggap ala pukos, ala marsai sahid, gabebeban. Itu. Ada orang seperti itu. Sudah tidak ada, dang maroha be. Tidak ada lagi kasih di dalam hatinya, jiwanya. Unang magoi. Makanya pergaulanmu perhatikan. Temanmu perhatikan. Jangan lupa kita. Karena kenikmatan kita, popularitas kita, dunia ini yang menghasut-hasut kita, kita tinggalkan keluarga kita. Kita tinggalkan iman kita. Kita tinggalkan Tuhan kita.
karena sesuatu hal yang menjanjikan menurut kita yang baik. Alani i dihita napungu di son marhite-hite hataon saya di pamulum Tuhan mahita oleh petung adong sahita sahik di pamatangta sahik di parrohota topok matuhani jalalos muli mahita tu jabuta gabe parbarita mahita barita homma hataon barita homma denggan di bahasa ni Tuhani tu sadok pinoparmu. Karena apa? Karena ini akan berkelanjutan kepada anak cucu kita. Molonen denggan uli saluhutna gabe parbarita mahita di sandok terlumubi di bagas tabe. Asa marhite-hitei boy mak rarat barita naulion tu sadok humaliangta. Amin. Martania kita. Di debata amanami na hutadahame di bagasan Kristus Yesus tohot di porbadia. Mauliate maale Tuhan disalu na dengan dibasam. Natotong mandongani hami disalu na arsak pergumulan ni ngulu nami sitaw non nami. Tunghola tuho maale Tuhan hupasatami pamalum rohanami tod dinami. Asa tungboy hami marhagugoon mangulahon songon hobar tu hatamon. Pasu-pasu nasa keluarga ale Tuhan di paripeon nasida. Lehon ma akan napatut si lehonan marhite-hiteho ale Tuhan. Pasu-pasu nasa naniulan ni tangan nasida asa makorhon las ni rohai di keluarga nasida. Jala mangido hami di ansido di holong ni roham. Marhite-hite saluna aka program ni huriamon ale Tuhan. Hupasat hami mai tuho. Sian aka dewan-dewan kononia, marturia, saak madidiakonia. Saluhu napatupa aka nauli na denggam mai jala makalason las ni roha mamuci guarmu namar muliyai. Pasu-pasu ale Tuhan pembangunan namion asa une uli denggan saluhu na. Marroha hami ale Tuhan marnida akan masa di tonga-tonga ni huriamon. Asatung boy totok kami pasangap uarmu namar mulia. Parrohai hami ale Tuhan. Dinalau patupahon aka ulaw na denggan. Nanaing dilantik male Tuhan minggu nanaing ro. Ima panitia pesta gotilon. Sahat tuho may ale Tuhan. Jalaho ma ale Tuhan namian. Patupahon saluhut na aka nauli na denggan. Jalan marhite-hiteon ale Tuhan mangido hami dengan dibasam di keluarga. Na marhabo ni roha. Homa ale Tuhan na mamasu-masu keluarga asa totong di bagasan pandongan ini Tuhan ramoti ale Tuhan. Patuku haporsan na unang lilu ale Tuhan. Di aka songgot-songgot na mabahen lilu haporsan nami ale Tuhan pamaluk pami siya ni. Jala tarlumobi ale Tuhan na tongon waingon na marsahit di rumah sakit. Ima amang aritonang nyonya si tua Karmel Tampu Bolon, inang Rosemary Boru si tanggang si lain jala dirawat pemulihan di Jabu. Alam Son si Tumorang, Dinar Marsauli Boru Sinaga, Lasma Boru si Manjuntak, Alfred Napitupulu, nyonya si Tompul Artadame Boru Panggabean, nyonya G Lumbang Tobing Boru Napitupulu, nyonya Dolok Saribu Boru Sirait, nyonya si Tohang Boru si Manjuntak, nyonya B si Hitai Boru si Hombing, nyonya si Boro Roslinda Boru si Giro, nyonya Nainggolan Elida Boru si Torus, MT Huta Barat si Tua MT Raja Guguk, nyonya si Turi Boru Butar-Butar, si Tua Epson Lumba Toruan, si Tua T Syahaan, Daniel Alfredo Tampu Bolon, nyonya Awe Syahaan Boru Panjaitan, Manotang si Boea, nyonya Sintua Evangelis Indra Hutauruk, Evangelis Sophia Boru Tobing, Sahat Pardamaian Huta Barat, Daulat Tahir Napitupulu, Situa Priska B Boru Hutapea, nyonya Munte Berliana Boru Manulang, Deha Samosir Farel Panjaitan, nyonya Hutahayan Boru Sinaga, Situa Salman Purba, nyonya calon Situa C Simanjuntak Desi Boru Tobing, Namar Said Manahun, nyonya Panjaitan Du Maria Boru Tampu Bolon, nyonya Tampunan Boru Sitorus, Pesi Lalahi, Anderina Kartini Boru Syahaan,
Insinyur Oka Arwan, Nyonya LSM Lubaturuan, Soni Boru Silitonga, Nyonya NOP Siombing Boru Hutagalung, Hotman Siboya, Maruli Butar-Butar, Sultan Panusunan Hutagalung, Nurdin Manurung, Nyonya Hutauruk Boru Simanjuntak, Nyonya Sitompul Situa Nur Helena Boru Lubis, Marsaka Huta Barat, Nyonya Simanjuntak, Mary Boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Imale Tuan aka guar-guar damar sahid pos rohanami tuhale Tuhan songon padoni bulok ko madauni salun akan nasahid asatung di pamalum Tuhan boy hamir marpungu pasangap memuji kuarmu namar mulia jala nasoboy ginuaran nami ale Tuhan napeak di podomanna jala di dia pe maringanan waengon sesa tuho madaging dohot pamatang ni nasida todina asa tuong marhite-hitei totong dipuji kuarmu na berulang tahun kelahiran hupasatami matuho ale Tuhan lehom magazang ni umur dohot hahipason na berulang tahun paripeon homa ale Tuhan na malihon holong na marsia holongan asa marhite-hitei ale Tuhan boy totong nasida makalasod ding kabasa na dilutuhat di bata di tunga-tunga ni ripe nasida. Om matang yang nami tuho ale Tuhan mulupetung godang akadusa hasalaan nami ale Tuhan asi rohami dahami marpamuati ma ale Tuhan roham marni dahami nadangulon sesama dosa nami ale Tuhan. Hulan mga saon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapapungu apeleata sian ias ni rohata marit dehita sian buku ede nomor 510 ayat sada saha tu udutna. Viva Jesus, así
tatang yako mapeleta, martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleho na denggando na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat nami masian na dileombi tuhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasea kami peleanon. Pati bulhon harajamu di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhai maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaommu, say saot molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dami jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disodakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim.